kasamentu i muchanan ku bai risibí. Individual i verkennen desta bes nan ku a bai bende di gasolin. Un tiki mekániko siña muchanan baila cinta, mazurka i tambe wals. Chabeli tempo empo, Chabeli tempo, Chabeli tempo empo, Chabeli tempo, Chabeli tempo empo, Chabeli tempo, Chabeli tempo empo, Chabeli tempo. Vuelta ken a siña bo baila Cinta ku mazurka Anto baila wals Kopi otro kos Pela bon a bay Bende gasolin Kore di bus Tiki mekániko Individual i verkenner Garçon pa e west Paña di kasamentu i muchanan ku bai risibí. Siempre se agradesí Pe bunita trabou Keda den nos memoria Nunka mas nos a lubid'é. Chabeli tempo empo, Chabeli tempo, Chabeli tempo empo, Chabeli tempo, Chabeli tempo empo, Chabeli tempo, Chabeli tempo empo, Chabeli tempo. Vuelta ken a siña bo baila Cinta ku mazurka Anto baila wals I hopi otro kos Pela bon a bay Bende gasolin Kore di bus Tiki mekániko Individual i verkenner Garçon pa e west Paña di kasamentu i muchanan ku bai risibí. Ke mester gradesí Pe bunita trabou Keda den nos memoria Nunka mas nos a lubid'é. Chabeli tempo empo, Chabeli tempo, Chabeli tempo empo, Chabeli tempo, Chabeli tempo empo, Chabeli tempo, Chabeli tempo empo, Chabeli tempo. Den kura di Shon Rei, Rei kochi galiñanan, M'a mira Kompa Nanzi ku saku den su man. Den kura di Shon Rei, tras di kochi galiñanan, M'a mira Kompa Nanzi ta piki weba bou. Shon Rei tambe a mir'é, el a manda su sòldá, Nanzi a kore bula waya, esaki weba a kai. Shon Rei tambe a mir'é, el a manda su sòldá, Nanzi a kore bula waya. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chip e. Tur kaminda, swipe no tin no di cash. Bo tin ku chip e. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi, limpi. E fuente sushi aki Selibon tin di dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Mainta, mèrdia, atardi, anochi, tur. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 25 di julei. Awe nos falta shet, seis dia pa nos yama luna shete yo. Nos ta continua cu nos ciclo di asuntonan di Eilandsraad, caminda cu awe nos ta invita señor Clark Abraham, lider di oposicion, lider di Partido Democratico, oposicion den sentido, sorry, lider di Partido Democrat, e ta fungiendo un tiki como oposicion anke un ta e nomber corecto cu nos mester duna. Nos te kombersá ku Newe riba henter e desaroyo aki. Clark, bon tardi, bon bini. Danki, Nachi. Mi kier a proponé lo siguiente, pa nos papia den e promé mitar riba e eilandsraad awor aki, su funshon dentro di e status ku nos ta i kiko su ròl ta. Anto e di dos, kiko lo por ta e futuro di status. Danki pa nos por, nos ta duna un tiki, nos ta bisa direkshon ku hende nan por sigui nos. Na 2010 Bonaire a drenta den un struktura estatal nobo, den kual laso direkto a wòrdu, laga nos bisa, legalmente establesé den dos kos. Nos, nan a tuma nos den e struktura estatal hulandes, nan a instituí Boneiru komo un entidat públiko di akuerdo ku artíkulo 134 i nan a traha dos lei pa rigi, dos tin mas ley pero esunnan basico pa rigi e relacion di reparticion di autoridad, responsabilidad, tareanan etcetera cu ta Wolbes y Finbes. Ta corecto bisa? Bo si mi falta algo mas? No, en gran parti solamente den na dies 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 nan a hinca nos en principio den statuto, ke men statuut. A prome nan sa diferencia aki, Si, statuut ta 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 pa hende nan comprende hopi den statuut, statuut ta un verdrag eigenlijk, bo tin bo tin cuater pais, nan a yega na un tratado cu otro. Anto e tratado aki ta regla nan relashon ku otro. Esei ta statuut. Anto eigenlijk e pret ta ku statuut ta praktikamente tambe konstituí e estado Reino Hulandes, Koninkrijk der Nederlanden. Esei ta e estado. Anto e estado ei ta ta kontené di kuater pais, bo por yam'el e kuater estado, kuater, kuater provincia, entidad, bo yama na provincia, entidad, so e ta eigenlijk un, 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 un estado federal, kuater pais trahando hunto. Nan hinka den statuut ku Boneiru ta parti di Hulanda. Dikon? Pasobra semper den ora bo tin kambionan asina aki, nun kaminda of otro mester wòrdu rekonosé. Mester kolog'é un kaminda. Si, mester kolog'é un kaminda. Si no nan ta bisa algo kolonial bo ta. Bon, awor esei a pasa den palabrashon ku e otro dos paisnan e tempu ei ta Aruba ku Antias. Esei a pasa, Boneiru a drenta den Statuut Boneiru, Saba Statia a wòrdu menshoná den Statuut, nos ta parti Hulanda. Despues ta ora a trese kambionan den Grondwet di Hulanda kaminda ku a krea un base legal pa Boneiru, Saba ku Statia den Grondwet Hulandes, e kambio di artíkulo 134 tambe entre otro. E ora ei a sak'el for di statuut, pasobra el a wòrdu kologá einanan. For de rest loke bo a bisa ta kompletamente korekto. Anto a regla e ora via e dos leinan básiko. E dos leinan básiko papiando e ora ei, ami ta usa e palabra leinan genériko, pasobra básiko ta mustra, lei genériko, dikon mi ta usa e palabra lei genériko? Pasobra e ta un lei ku bo mes por duna kualke kontenido ku bo ke na dje. E no ta un lei ku tin un, laat nos bisa, raamwerk kon e mester ta hinká den otro. E ta gewoon un lei mesun kos ku kualke otro lei, pero e leinan aki ta duna direkshon, kontenido na totalmente kiko e relashon entre Boneiru ku Hulanda ta i kiko kua gobièrnu mag di hasi. Praktikamente e ta nos staatsregeling. Bo papia over di Kòrsou, Aruba, nos areglo estatal. Ta rigi en den liñanan grandi e ta rigi obese den un kuater pa sinku lei, pero dos lei ta e leinan prinsipal ku nobenta pa 95% di tur e kosnan ta reglá eidenan. Anto e leinan ei ta wòl bes ku fin bes. Bon, un punto tambe ku ayera mi a diskutí ku bo kolega ta, despues di programa, pero ta bon kisas pa nos purba klari'é huntu. Kiko bo ta komprondé ku Boneiru ta parti di et, laat mi bisa en Holandes promé, Neder, Bonaire Saba vormt deel van het Nederlands staatsbestel. Bon, bon pregunta. Pa nan komprondé ta kiko nos ta papiando di dje. Promé ban definí kiko ta Nederlands staatsbestel. Oké, oké, si. Ban definí esei promé, pasobra hopi hende ta brua dos kos di otro, no? Koninkrijk der Nederlanden, anto Nederland. Ja. Wak, nos lia mele bon kla, Koninkrijk der Nederlanden ta konstatí di kuater pais. Korekto. Hulanda, pais Hulanda, pais Kòrsou, pais Sint Maarten, pais Aruba. Korekto. Esei ta Koninkrijk der Nederlanden. Esei ta ora e staatsbestel van het Koninkrijk. Ja, korekto. E prèt ora bo a ku pasport tambe, bo pasport ta bisa bo pasport van het Koninkrijk der Nederlanden. Korekto. Ke men ta pasport di nos tur, pa ora ku ta so ta tin mi a bisa no bai entrega bo pasport bèk, komo si fuera ta Di un de pais na e pasport no, e pasport di nos tur. Korekto. Nos tur tin derecho riba e pasport. Nos a nase siudadano di Koninkrijk. Un di e paisnan den dje ta Hulanda. Anto en prinsipio bo bisa Hulanda tin un grondwet. E otro paisnan no tin grondwet, nan tin staatsregeling. Anto den staatsregeling nan ta duna kontenido na nan estado. Kon ta administra, kon ta goberná nan estado. Exacto. Kon ken tin outoridat, etcetera. Di tur kuater pais e lei mas haltu den tur kuater ta statuut. Korekto. T'esei ta e lei mas haltu interno. Korekto. Di mes bo tin nan tin tratadonan ku otro pais tambe, e lei mas haltu interno. Bon. Anto semper mi ta bisa mi ta yele prèt diskushon ku nos tin un par di bia tambe henter e konstrukshon di por ehemplo si outónomo den reino ku kiko esaki ta prèt mi ta bisa nan ku nan ta yam'el ami ta yam'el anto un legehuisconstructie pasobra bo bisa un hende ku e ta outónomo den reino bai pensa un rato den e struktura di koninkrijk der Nederlanden ei oke kon e e pasinan kon e pilanan demokratiko ta duna ta haña kontenido. Ken ta e parlamento? Unda e parlamento di Koninkrijk der Nederlanden ta? E ta existi separadamente. E ta existi. Tweede Kamer mes. E parlamento, e Staten Generaal, e parlamento di un di e kuater paisnan, ta e parlamento di nan tambe, di Reino. Ke e parlamento ei ta traha tur lei di Reino. Ke men e ta disidí pa tur otro islanan. Kua ta e gobièrnu di Koninkrijk di Koninkrijk di Nederlanden? Esun di Hulanda? Yená ku e tres. Un persona pa kada pais. E otro paisnan. Ke men nuebe di nan, un di kada otro. Pero nan ta traha lei ku ta konta pa tur. Kua ta e presupuesto di Koninkrijk di Nederlanden? Esei sin ta eksistí. Esei sin ta eksistí. Ke men nan tin tur e outoridat, nan tin tur e poder. Pero e responsabilidad financiero si nan tin. No. Ora ora nan ta bisa bo ta solidariteit. Pero ta solidariteit si ta abo ta gobernando mi. No. Si ta abo ta trahando Rijkswetten, un ta solidariteit, no. Bo tin un cargu'e su financiero gevolgen dan. Anto, exacto, con ingles nan ta bisa, americano nan ta bisa na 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 revolucion, no taxation, no taxation without representation. Si, no taxation without representation. Den e caso aki ta zozeer cu ta taxate, Pero e echo ta, ta nan ta goberná si, ta nan ta disidí. Anto e tin un responsabilidat tambe, sigur si bo mira e proseso di dekolonisashon. Pero mi ta menshoná esaki dikon? Pasobra einan e diskushon ta bin, nos ta yegando un beki na e parti ku bo ta yama staatsbestel, e diferensia fundamental entre koninkrijk anto ku land. Sí. Ta bon pa e nan komprendé te nan te pelea tambe ku ta ku tin eterno ku nos yama e deficit democratico. Korekto. Deficit democratico i tambe solidariteitsbeginsel bin punda òf no. Ja. Ku bo ta haña bo ku un pais ku bo dekolonisá, ku bo demokrasia kuminsá awoki treshen aña bo a wòrdu kolonisá, anto bo keda bisa bo si pero nos ta gelijk tòg dal bai hasi bo ku. Sí. Òf ta fia bo sèn kria debe. Fia bo sèn anto wak rumannan laga nos papia diki flat no. Treshen aña largo bo a saka tur bienes ku nos tin bai kuné, krea krea rikesa, krea mekanismo, anto awo ke bo bin fia mi sèn ku bo a saka fi mi ekonomia bin fia mi. Bisa bo debe tambe Bo debe. Asina nan tene asina nan tene Haiti entre otro Haiti entre otro ku te awe Haiti ta pais di mas pober pasobra pa Haiti mester a kumpra su libertat despues ku nan a gana Francia pa nan libertat. Pero pa nos ban bek riba e topiko. E ta e ta trese kompleksidat kuné. Si nos papia over di Nederlandse staatsbestel, Nederlandse staatsbestel en prinsipio ta nifiká na e momento ku bo ta den e e órgano hurídiko di estado hulandes. E struktura estatal di nan. E struktura estatal. Anto un struktura estatal nos a kaba di sey awey, staatsstruktura estatal. Si. Staat, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, nan struktura estatal ta traha den loke yama staatsregeling. Korekto. Individualmente den statuut e ta duna e relashon entre e strukturanan estatal. Na Hulanda nan no tin un staatsregeling, e yama un grondwet. Grondwet, constitucion. Constitucion. Ken e ora cu bo ta formalmente den e structura estatal, ta ora bo ta parti di grondwet. Bon, dicon mi ta usa e palabra ley generico hoy pa e ley basico cu bo ta menciona? Den grondwet Hulandes, capitulo shete, Bo ta haña einan e kapítulo su título ta bisa bo, Provincies, waterschappen, gemeentes en overige openbare lichamen. Anto si Hulandes ta un idioma basta fásil den e kaso ei. Si nan ta bisa bo en overige openbare lichamen ta nifiká ku tur ku pa bo menshoná promé ta openbare lichamen. Solamente nan definishon Ta stipulá kaba den un lei ku yama Provinciewet, anto ei den ta para kiko ki ki ora bo ta yama un un lugá un provincie. Nan tin un ku yama Gemeentewet ku ta splika ki ora bo ta yam'ele un gemeente, ki ora bo ta yam'ele waterschap. Nos openbare lichaam no tabata predefiní. No. Ta p'esei ta genériko. Korekto. Anto ora a bai predefiní a kambia grondwet teori a hinka den dje Karibische openbare lichamen. Anto ta p'esei ora nan bisa we zijn een open we zijn een bijzondere gemeente nos no ta gemeente. No. Si nos ta gemeente nan lo hinka nos bou di e artíkulo di gemeente. Korekto. Nos no ta gemeente nos ta openbare lichamen. Anto ora openbare lichamen ta nifiká meskos ku gemeentewet. Mind you no, si un openbaar lichaam por ta un provincie, un gemeente, un waterschap. Ta nifiká ku openbaar lichaam eigenlijk por ta tur kos. Tur kos, si. Ta nifiká ku Miami por kohe por ta e staatsregeling di Kòrsou. Mi ta hinke yam'el e Wet Openbaar Lichaam Curaçao, pero mi ta kohe e staatsregeling manera e ta ku kontenido hinke den. Kòrsou ta bira parti integral di Hulanda ku gobernashon propio. Korekto. Ja, dit e korekto. Tòg? Ja. Pasobra ta e lei genériko ei, e lei básiko, ta disidí esei. Si. Bon. Dus ki ora bo ta parti di e Nederlandse Staatsbestel? En prinsipio ora bo wòrdu reglá dentro di e struktura legal ku ta definí for di e Grondwet bai abou. Oké, Kiko outoridat esei ta duidelijk. E di dos pregunta ku mi tin pa esei ta e karakterístika di e struktura estatal hulandes. Pasobra nos a sali fe di un karakterístika federativo ku islanan ta tin e poder delegá na gobièrnu sentral, R dos A. Esaki su struktura, su karakteristika dentro ku bes pa drechi. Ta korekto? E ta desentral. Es desir, e ta sentral tin tur poder, anto e ta desentralisá. E ta den e base ku bo mes ta menshoná, mesun kos ku Koninkrijk, Koninkrijk ta federativo, Antillas tambe ta federativo, ke men, mind you no, dis pa pueblo te pensa, tende, Erna a bai na bigor diesnuebe sinkuenta i un, Antillas a wòrdu kreá na 1954. Korekto. Ke men e islanan a haña gobernashon propio promé ku nan a krea un struktura madre ku ta enserá tur e islanan anto bira pais Antillas. Korekto, si. So nos tabata komo Antillas un federashon. E islanan ta delegá poder si nan ke na gobièrnu sentral. Na gobièrnu sentral, si òf no. Pero esei ta un manera federativo. Na Hulanda e ta un decentrale eenheidsstaat. Esei ta e teoria. Teoria, si. Anto e ta bèrdat. Pero mi ta tin un diskushon resientemente mes ku persona di BZK. So nan ta bisa bo si, pero bon pa un sierto kos no ta posibel pasobra nos ta un desentrale eenheidsstaat. Anto nos tin kuminsá hasi nos mes e pregunta ku despues di dies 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 Hulanda ta un desentrale eenheidsstaat ainda? Dikon? Kiko ta nifiká un desentrale eenheidsstaat? E ta kuminsá, eigenlijk bo tin kuminsá na final. Eenheidsstaat. Ke men, tur poder, tur outoridat ta sentral, anto nan ta delegá outoridat desentralmente. Esei ta un parti di e e desentrale eenheidsstaat. Pero otro parti ta, esei ta nifiká ku e poder sentral, ora e traha lei, e leinan aki ta aplikabel pa tur. Pa tur, korekto. Anto ta desentralmente e por duna espasio pa diviashon. Pa diferensiá si bo kere. Diferensi, no, desentralmente. Si, si. Si, pero e hecho ta ku e lei mester ta na vigor pa tur. Si. E no por diferensiá. No, e no. E mester ta igual, si. Awor kiko ta pasa ora e kuminsá diferensiá? Bo no ta eenheidsstaat mas. No, bo ta siá, no, korekto. Anto e pregunta ta ku nos ta parti di e eenheidsstaat di Hulanda? No. So leinan ku Tweede Kamer traha ku ta konta pa su sobrá di Hulanda no ta konta pa nos. No. We zijn niet onderdeel van de eenheidsstaat, want we zijn niet één, juridisch gezien. No. Staten-Generaal ta rigi dentro di Hulanda anto riba dos wets regime. Uinan ku ta Europees Nederland anto uinan ku ta Caribisch Nederland. Ta dos wets regime. Anto bo tin ku puntra bo mes, en principio nos ta un eenheidsstaat ainda? E ta un tipo di lei. So dikon un federatie bo ta haña bo kada federa kada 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 estado por traha nan propio leinan interno. Ok. A comprende. Pero nos no tin outoridat ei pasobra ta pa pa keme ku e gobièrnu sentral Ok. ta traha un kaderwet anto basá esei bo mag tin hasi diferensiatie So teoreticamente pa bo mantene e eenheid. Si ben huridicamente mi ta eens cu bo. Ta preguntanan cu nos tin cu haci nos pregunta, pero huridicamente nos por yega conclui que no ta, dus nos no ta parti di e estado unitario ei pasobra no tur ley cu nan traha pa europees no ta conta pa nos. Si, e bo sa ke preta anochi nos ta pero nos no ta. Si, mi sa, mi sa. Dicon? Pasobra nan intencion ta pa ta, Si. pero door cu nan ta usando diferenciatie cu nan ta diferencia, nan a pone den practica cu resulta cu nos no ta. Ok. Pa tal rason tambe nan a instituí nos komo entidat públiko i no ku mesun leinan di munisipio. Nos haña nos lei separá. Korekto. Ku bo yama ora Korekto. Walbes. Nos kohe Walbes. Walbes vindt best, si. Pa mi bai riba es pa nos gana e tempu. Si, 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 si. Pero e ta bai bon, e ta bai Dal bon. bai. Den e Walbes ta stipulá ku nos representashon máksimo, mas altu, ta Konseho Insular. Korekto. I a definí den e Konseho Insular su tarea i su responsabilidat. Korekto. Entonces e pregunta kardinal ku mi tin na bo, Konseho Insular di Boneiru No. na unda, no, no, mi ta pregunta ku ta funshoná ainda, e tin limitashon komo ser e máksimo? Sí, e tin limitashon. Un, un, pa nos baka na, Sí, tin limitashon. unda e ta limitá? Tin limitashon. Den Walbes ta para Konseho Insular por traha tur ordenansa ku e ta deseá pa e ta haña nesesario pa sirbi su pueblo. Sí, sí. Esei loke Walbes ta bisa. Anto e di dos artíkulo ta tenzij het in strijd is Met de wet. met een wet. Met Sí. de wet. Sí. Anto ora nan bisa den lei de wet, nan ke men wet in formele zin. Anto esei ta un kos un bia mi ta kere oí pa hendenan komprendé pasobra bo tin diferente tipo di lei. Sí. Anto por ta den kòrtiku pa splika, lei den formele zin ta nifiká un lei ku ora bo a trata dor di parlamento. Ja. Pasobra ora bo traha un lei den parlamento, anto despues di esei bo tin tambe wetnan den materiële zin ku bo ta yabri ora ku minister a traha un uitvoeringsbesluit. Juist. Pero esei ta e materiële zin e ora. Pero ora nan bisa den lei normalmente Te mama. wet, nan ke Te korekto. mama. Dikon e teoria, dikon tambe, pasobra nan ke men bon po bon por kita un volksvertegenwoordiging bis'é ku e mag hasi algu pasobra un minister a tuma un besluit. No, korekto. No, e ora ei bo mester bai bek na e volksvertegenwoordiging. Kent ora e hogere volksvertegenwoordiging a disdi algu, e lagere volksvertegenwoordiging mo bai in strijd daarmee. No, korekto. Esei ta e teoria. Korekto. E teoria. Dus esei loke wòrdu bèst Esei a ta e bisa. úniko limitashon ku tin. En liñanan grandi si. Liña grandi, oké. Ke men sodres e tin e por hasi tur loke tin, pero e siguiente pregunta ta, tur loke tin ku bo ta bisa ku ta na interes di Boneiru, ta mará si na su tareanan kel aña? Òf e Tin pará e tin baki letterlijk, pasa su tareanan? letterlijk e outoridat, e e e lei ta bisa tenzij in strijd met de wet. Oké, pero Ke den. men den den Walbes e no ta limitatief opgenomen. Awor ora mi sa bo tenzij in strijd met de wet, e pregunta ta, Ta cuanto wet tin, Sí. bay wak tur e wetnan. Ah, como digo, mi quiero decir, Anto, pues- e, e, e cos ta, anto mi ta sinti cu gobierno di Boneiru ta faya hopi riba dje, cu nos ta laga hopi leemte. Dicon? Pasobra hopi cos no ta regla den wet. Anto nos ta gewoon tuma nan pa costumber, ma nan un ehempel simpel, pa tene e discusion bien over di. No, porque bo, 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 cu, cu bo sa discuti masha bunita, mi ta hopi na su lugar. Interes di Boneiru, por ehempel, tabata Ku nos tabata tin haf, área di haf, ku nos bo mes ta un produkto di dje ku ta bula belanda, a frei riba, noem maar op, tur loke nos ta hasi. Natural nos ta konsiente ku Boneiru krese, ta keda meskó, pero nan ta usa un lei, pasobra Hulanda ta doño laman, nan ta sa ku doño no, ta responsabel, ku ya, Nos ta bai pone limitashon. E no tabata basá riba un lei di Hulanda, e tabata basá riba prosesonan internashonal. Esei ta e insteek. Anto e prosesonan ke bini despues di nine eleven, en prinsipio, e tabata ta limitá akseso riba pier. Anto e e e e verdragennan internashonal ta bisa en todo kaso esaki ta di verdrag, e ta richtlijn. E ta bisa, anto di ku e richtlijnnan ki ta haña bo tòg ku nan hende ta bai implement'é, pasobra e seguro di e barku, un ta segura e barku, si e haf ke bai no ta inana, anto e barku ta bisa bo e mi ta bai, pa evitá e doño. Sí, bo tin tene kuenta. Pero e problema ku nos tin ta na Boneiru ta ku tin ora nos ke ta pió ku de braafste in de klas. Pasobra e e e regla interna, mi ta puntra por ehèmpel, papia na di esei, si tres sesenta i sinku dia pa aña bo no por landa piska duik. Dikon? Si paso regla internashonal ta bisa. Wak, bo bisa ami regla internashonal ta bisa, ami tin kuminsa buska kua regla. Sí. Anto ora bo bai lesa, e regla ta bisa, 24 ora, ken te ku 24 ora promé ku e barku yega, e havenmeester mester por indiká na e barku, e mester por tin registrá ken tabata den e área di landa. Esei loke ta bisa. Anto ora e área. 24 ora promé, no 24 despues tambe. Ke men te ku 24 ora promé. Ke men promé ku e barku yera, yega, bo mester duna e window di 24 ora te promé ku esei bo mester tin kòntròl ken tabata den e área. Si pa un kos pasa nan bo buska. Pa, si pa no pega bòm òf loke ke sea, wat bon. Esei ta unu. Dos, anto e haven ta honderd meter afstand kaminda e barko lo ta. Oké. Omtrek. Bon. Kaminda nos diskushon ta ku unu, anto nan ta yama e haven e havengebied teoria, honderd meter ta honderd havengebied. Nos diskushon ta ku e ta un eskoho politiko pa hasi tur tres pier ku nos tin den playa un havengebied. Kan ta nifiká un barko bin na sùit, anto bo ta doshen meter na nort, Nan ta wak esei, pasobra un ta na e pier, nan ta wak ku tur tres ta havengebied, ke irespekto ku no tin barku na nort, bo no por landa na nort tampoko. Dus, nos, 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 nos diskushon ta ku, anto vooral e kaminda ku mi ta haña ku hendenan ta usa argumento, si, pero lei ta stipulá, lei no ta stipulá esei, esei ta bo interpretashon kon abo ke hasié, anto nos ta liver lui dan mu. Nos ta preferá prohibí pa nos hendenan no por landa, simplemente pasobra bo ta flo. Di pais un bandera pa indica cu awe si por of mañana no por. No como leo. Of indica caminda no por. Indica caminda no por. Exacto. Si. Dus. Mas cu ora cu un desgracia pasa ta hala e linea hel ey aki bo por pasa. Exacto. Anto a tur caminda no den navegacion no tur caminda na mundo no navegacion sigur ta cu bandera bo ta deal ke men kico ta costa cu gewoon por ehempel si no tin un barco planea pa bin e pier di norte. Pa woki. Ke men no tin e barco plañá. Bo a su bandera blanco bij wijze van spreken, anto retro sa, ah no, mi mag landa den e área aki. Ke men kada un pier tin un bandera. Ik zeg maar wat. Sí, sí, mi komprende. Split e piernan. Wak, mi problema ta ku un gobernashon mester buska tambe pa sirbi interes, buska no, mi ta sirbi interes di e pueblo. Kon, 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 kon chikitu bo mes ta haña komo politiko òf komo hende elite ku si sierto nan ta sinti nan elite, kon chikitu òf humilde bo mes ta haña e interes ei. Wie het kleine niet eert is het grote niet weerd. Wak un kos chikitu mi mi homber mes. Mi kere ku su ocho aña ta prome biaha ku mi bai kuné na chachacha anto e ta na e edat kila manera ripará manera ku tin un waf ei. Mesora tur mucha amo papa mi maki bai. Nan a kore bai pasa rònt e muraya, e ta yuda nan mouta e rik. Nan a kore bai nan bula, tira kabes lanta bin. Nunka bo a aktivo asina. Wak, nos tin kosnan no ku nos a kustumá hasi años no. Nos ta un pueblo di laman. Sí. Anto nos mes ta keda limitá, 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 limitá nos mes. Un magilanda na na pier. Beachnan ku tin ta duna hotel ta bisa duidelijk ku nan no mag di ser'é. Hotel ta ser'é, gobièrnu no ta hasi nada. Anto esaki ta iritá mi. Ora di duna e vergunning si. Nan tin tur urgensia, tin ku duna vergunning. Ora nan no ta kumpli ku e vergunning si, nan tin bai traha un proyekto pa wak kon ta bai solushona. Ki proyekto bo tin ku bai hasi mi amigu pa bo solushona ku tin para den bo vergunning duidelijk bo no mag di sere beach? Kua proyekto mester pe koe? Ta yega bo ta yega duna unu but dwangsom. Bo usa e kos bon, nos ta bai den hopi detaye, pero ta bon pa mi usa ehèmpel pa nan ta bo hasié. Awo Eilandstraat ta mira Eilandstraat ta mira e flohera di gobierno. Unda e autoridad di Eilandstraat? Eilandstraat, eh, mi papia di coalicion. Master bo ta, master bo ta, no, Chente, si mi ke splika un kos chikitu pa hendenan komprende. Nos tin un kos ku yama trias politica, separashon di poder, no? Bo tin rechterlijke mas, hues, etcetera. Kiko nan ta hasi? Nan ta kontrola ku nos tur ta kumpli ku lei. Bo tin de wetgevende macht. Wetgevende macht esun ku tin ku traha lei, ordená. Bo tin de uitvoerende macht. Anto uitvoerende macht Ta esun ku tin ku ehekutá e prioridatnan ku e wetgevende macht a traha. Korekto. Bon, esei ta e teoria sèk, esei ta e teoria manera e ta original originalmente. Sí. Nos tin ke den práktika. Den práktika e uitvoerende ku e wetgevende ta overlap un tiki. Dikon? Pasobra den práktika e ta bira ku Raad ta stipulá lei, pero Raad su ambt, Raad tambe, OLB, su ambtelijke organisatie ku ta prepará tur e leinan aki etcetera, Ta na e banda di ehekutadó. Sí. Ken ta nan mester bin ku e konseptonan di lei pasobra nos no tin e aparato pa bai hasiel. Asta por ehèmpel komo miembro di raad mi tin derecho riba ambtelijke ondersteuning. Na unda mi tin ku haña ondersteuning ei? Ayanan. Awor si e BCI mes ta bringa nenga pa bo haña ondersteuning pa bo por tuma bo inisiativa. Lokual ku ta pasa. Sí, ku ta inkorekto. Inkorekto. Esei nos no ta komprondé. Ku un kos ku mi ta sinti ku makaku ta keda un su yu te ora saka su wowo. So nos ta papiando over de liñanan general tambe no ku kada un pueblo mester tin derecho anto sigur e e ta antohá pa e por goberná su mes. Pero si nos mes no ta tuma gobernashon na serio, si, si nos mes no tuma gobernashon na serio, anto nos ta yega inana paso esei ta un preguntanan ku mi mes ta wòrstel kuné tur ora. Ami ta wende ku ta kere den outogobernashon grandisamente, grandesamente, pero si mi wak rònt di mi ta kon nos mes gobernantenan ta aktua, mi ta, ik hou mijn hart. Si, pero si mi usa, si mi usa e tres poder ku bo bisa, ami ta siudadano, E wetgevende macht ta hasi un kos ku ta bai kontra mi interes, mi por bai serka rechterlijke Por bai serka macht, rechter. Mi si a tende, korigí e hombre, korigí, o korigí e hombre, korigí e gobièrnu pa mi. Eilandsraad ku ta traha e kuadro, lei ta wòrdu ehekutá dor di Si e ambtenaren, manera gobièrnu bisa, ta hasi. bo ta mira awor ku no ta traha na interes di e pueblo. Si e uitvoerende macht, BC, den kaso ki no ta funshoná. Si, BC, mi ta pupia e pueblo komprendé ki outoridat bo san tin ora bo san yam'é. Tiene ki meneer, bo tin un ley ta bisa bo no mag ki landa, sorry, bo no mag ki sera costa. Pero Tin. Joe ta sera, Juancho ta sera, Sara ta sera, ki bo ta hasi? Tin, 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 tin un par di gremio ku bo por hasi. Bo tin instrumentonan, bo tin outoridatnan ku bo por hasi. Tin instrumento ta instrumentonan individual, tin instrumentonan ta instrumentonan kaminda bo tin un gekwalifiseerde, un gekwalifiseerde aantal. Anto tin instrumentonan ku ta un instrumento di un mayoria. Tin diferente nivel di instrumento. Un ehèmpel simpel. Un instrumento di vraagrecht. Sí, ta individual. Individual. Mi por hasi pregunta por escrito, mi por hasi pregunta, anto pero e punto ta, as esei tambe ta bisa bo hasi pregunta, nan mester contesta den 30 dia, pero nan ta bisa bo cu nan no por contesta den 30 dia, mester verlenging tambe ta un contesta. Sí, correcto, logico. Anto nan no ta contesta bo nunca. Anto e, esei ta uno. Nos a bin bia con beki kiko e consecuencianan ta, con, con e ta supposed di funciona. Sí, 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 sí. Un otro ta un, un, un pregunta individu, un, un derecho individual, ta, tin mas derecho individual? Vraagrecht, sí. No, tin mas derecho individual. Colectivo ta, por ehempel, budgetrecht. Ta un derecho colectivo. Ke mester nifica cu un mayoria di raad mester stipula un presupuesto. Un hende so no por stipula presupuesto, ta e mayoria tin cu stipul'e. Un derecho di un mayoria ta enquêterecht, cu bo ta dicidi como mayoria, ey no, nos ta ban haci un onderzoek riba cierto topico di area cu tin. Pero un mayoria mester sostene esey. Un otro derecho cu ta un derecho, un derecho cu ta un derecho cualifica, Ta derecho di pidi reunion of yama reunion. Den caso si ca nos den ley ta bisa si 20 por ciento di raad pidi reunion, Mester tene. Mester tene. Ke men indien de raad, de voorzitter of 20 por cent van de raad Cu ta dos hende. Cu ta dos hende. Ke men bo mester di dos hende, dos hende firma pa yama un reunion, e reunion mester bin. Bon, kos ku e pasa den pasado ku nos mes, ku nos ta pidi reunion, gezaghebber ta manda ninga yama reunion. Anto bisto nos tambe en ta haña topiko importante. Eksaktamente. Anto mi puntra ta na kua ta kua kua di e e kolonianan el a muri anto bira rei. Pasobra un ta e ta disidí fe ora dos miembro bisa ku e ta importante, e ta importante. Bon. Kiko ta e instrumentonan politico cu tin ora pa pone Eori no cumpli tin. of sanciona? Eori, eigenlijk politico, unico medida politico cu bo tin cu un gezaghebber ta mocion di desconfianza. Oké. Ni esey no tin un efecto directo. Esey ora ta keda. Loke nos haci den e caso aki ta, uno, mi a skibi un carta, dos, mi a yama Rijksvertegenwoordiger, puntra bo ta ta na unda mi a muri nasi aki. Sí. Pasobra, uno, ta prome cos, Montesquieu, dos, gezaghebber gaat daar niet over. Gezaghebber mester ta contento mes cu nos a toler'é pasobra ta benoemd e ta, en ta eligí. Awor bo no ta eligí, bo ta benoemd, awor abo ta bin disidí kiko miembronan eligí mag di reuní riba dje. Pero esei ta en Keulen horen donderen, anto e jammer ta cu e griffier de tempo ta e mes ta skibi e carta nei pa gezaghebber firma. Ke men e cu ta bira un tutu, anto e Anto cos no nei. tin sancion riba dje. Hende comporta mi No tin, como raad tin por haci nada. Desconfiansa don. No, na na Merca por ehempel ta impeach un presidente te Sí, pero bo mester un mayoria. E unico sancion cu tin den un gezaghebber si ta un mayoria. Anto pa bo imagina bo, e gezaghebber su rol ta pa evita cu mayoria di un dia ta haci tipo di cos na e minoria. Ta p'esey un gezaghebber ta nombra pa rey di Pasobra con. bo tin bia ta critica pero claro, mi ta usa abo rato. Claro, di como ta sali via e e gebouw y cana bay na Ministerio Publico. Pasobra bo tin, pa hende comprende, bo tin violacion administrativo, politico, y bo tin administracion penal. Correcto. E no ta penal. E no ta penal. No ta tur ta penal. Esaki ta bestuursrecht. E ta bestuursrecht. Mi bay haci, haci aangifte di kico? Ki crimen el a haci? Ja, correcto. Si, pero en cumpli cu ley, hende tin cu comprende cu bo tin strafrecht. Anto ku bo tin penal, anto ku bo tin bestuursrecht. E ta un infraccion bestuurlijk. As si bai bestuursrechter, hoogstens rechter ta bisa, nou, nou, inderdaad, dat kan niet. Tik op de vinger. Anto e pret ta, gezaghebber no ta un rechtspersoon. Ke mi no por in kuminsá un kaso di korte kontra di gezaghebber. Sigur no civielrechter. Pasobra e no ta un rechtspersoon. Kos ku a pasa por ehempel den ke siudadanonan a kuminsá un kaso den korte kontra e gezaghebber, pa e kos ku el a laga e muchanan, e hobennan òf e siudadanonan keda pafó di Boneiru. Wes promé kos di no gezaghebber no ta no ta e ta un bestuursorgaan pero e no ta un rechtspersoon ke men e ora ei mester a hasi el e Ken ken eilandstaat tin pa den bestuursrecht pa apelá fout, eror, violashon? Gezaghebber. Esei ta un? Esei ta úniko? Promé ta gezaghebber, Rijksvertegenwoordiger, despues esei eigenlijk minister van Binnenlandse Zaken. Worst last case, bo no tin e formele recht, de hoogste bestuursrechter, e Raad van State. Raad van State. Pero no tin e formele weg. Ke want manera ku ta un un rechtsproces e ta e ora ei. Zeker nos, hasta den bestuursrecht, no nan no ta esun di mas alto pa nos. Nos no ta kai bou di e wetsregime. Ke nos mester bai gewoon un bestuursrechter aki nan. Oké. Pero bo ta haña bo ku den práktika hopi bia unu nan no ta e no ta bira un kaso. Mira mira un ehèmpel simpel. Mira un ehèmpel. Oké, no, pero loke mi Pero pregunta ta. sorry, by the way, e kaso ei no, ku nan no a yama e reunion, dos bia el a sosodé. Esei ta duidelijk, e ta hopi duidelijk, bo ni na diskutí. Ke un kaso asina bo ta bo ta bai, bo tin chèns di gan'é mes, pero el a kosta bo dies mil dòler. Sí. Den una frakshon te bai saka dies mil dòler No ta bai pa pa mi gana ni pèrdè bo, ta bai pa nos yuda e pueblo komprendé ku si e raad ke funshoná bon den e konstelashon ku nos a skohe na dia Ta raad mes tin kosiel. Oké. Dus, ke men, si mi mira e tra e trayektoria pa pasobra ta ta poko poko nos ta bai mas leu. No, chi, laat mi splika un Pasobra kos. hopi rijksvertegenwoordiger a kore skonde, pero eigenlijk e ta laat. Laga nos sigui nan. Laat mi splika un kos chikito pa hende komprondé por ta loke bo ta proba bo ta proba splika awor. Tin un regla, e regla aki no ta skibí di un kaminda, pero e ta un regla di étika demokrátiko. Si bo ta bai un elekshon pa bo por drenta den un órgano representativo, mi ta asumí ku bo ta sali kere den demokrasia, si no bo ta hasié. Korekto. Bon, ora ku un miembro ke tin ku drenta raad, e e raad anterior, e raad ku t'ei kaba mester kontrolá su geloofsbrievennan. Bon, tin un ongeschreven regel. Pasobra dikon? Imaginá bo tin un mayoria, nan un ehèmpel simpel. Clark ta den mayoria ku un grupo, anto ora nochi ta oposishon di Clark a bai elekshon, anto nochi a haña voto, nochi a haña asiento. Eigenlik dor ku mi tin un mayoria komo partido, mi por tene fo gewoon. Koko a pasa? Ku Robbie, si. Ku Robbie. Si. Kos ku a pasa? Mayoria tene fo, un miembro eligí. Si. Bon. E ta un ongeschreven regel, bo no ta hasié. Korekto. No ta pasobra bo por. No, dikon? Pasobra nos tur komo representante politiko ta kere den demokrasia, pueblo, mi no ta di akuerdo ku e persona, pero ta pueblo a eligié. Punto. Punto. E ta skibi un No kaminda. discussion, si. Pero e ta skibi un kaminda. Ja. Anto loke mi ta proba splika ta. Asta si e ta tin un criminal, asta si e ta sinta un kastigu. Si na pueblo No, scoge. tanten cu ley, tanten cu Cu no ley. prohibié di ta kita su su acti su Exacto, pasivo casa. Ja, exacto. así mi digo for Exacto. mi. Tanten cu, tanten cu no Wes. ta wes a kita su derecho eh, di pasivo, su Ja. de- derecho electro em, democratico pasivo. Ken ken ke ta bo e orden di ding. Anto esey ta e e e cos, no? Cu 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 em, kere den democracia ta nifica tambe cu ora bo ta un mayoria, Si cos no ta corecto y pas y y y irrespecto que no ta sucediendo e inhusticia no ta sucediendo contra bo pero contra bo contrincante bo tin cu para p'e corecto bo tin cu bisa wara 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 Met un state of mind tambe. E ta un state of mind si bo ta mayoria di dia anto gezaghebber bisa si mi no ta roep op E reunion pidi p'e dos miembronan aki, simplemente pasobra nan ta di oposicion. Sí. Of mi no a gusta. Of mi no gusta e topico. E topico sí. Mind you, un di e topiconan ta ta pa controla e e eleccion di 2019, Sí. cu a bay bruha Sí. cu lage opkomst. Mayoria di raad, unanimemente raad si bisa, alblief gezaghebber, esaki no ta bo autoridad. No, para ke? Of bo ta yam'e woki, of nos tin un gesprek Nos otro tin di un tende. problema, sí, sí. Pero esei no ta sosode. Bon, e ora ta por yega mi na e konklushon ku nos a drenta den un sistema, nos tin un sistema. pero ku nos no ta madurando den e sistema pa nos hisa nos nivel di gobernashon te pa nos papia di bon gobernashon den den palabranan grandi. Nos ainda ta abou na e trapi. Nos ta hopi abou, anto ora bo sa kiko problema ku mi tin tambe ta nochi ku bo ta wak tin hopi hende ku hopi inteligensia. Na un ehempel, mi ta usa un ehempel, mi ta usa un ehempel. Resientemente a tin tratamentu di kuenta anual. Anto den e kuenta anual a tin pará un kaminda, anto e palabra ta letterlijk, a aktivá nuebe shen sinkuenta i dos mil dòler pa e trabounan preparatorio di sloop promé ku konstruí. Esei ta pará den e jaarstukennan. No ta ami a traha e jaarstukennan. BC a traha ele, mand'ele pa raad. Centro di bario, no? E centro di bario ku tin ku bira family. Nan a mand'ele raad pa. Aproba, pa stel vast. Pa, si, pa, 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 no, pa responsabilisá maneho ku nan a hiba. Korekto. Ke men ta asina, ta riba e papel ku nan mes ta manda, mi ta lesa kiko nan a hasi, a kosto di kuantu. Awor, nan a skibi esei. Loke ami, e parti ku mi ke yega na dje ta, ta sali un diskushon aki for nan tende ta kanda rònt vi film, pero wak, bo mes un por kere ku. E punto ta loke nan ta komprende lo siguiente, habri e jaarrekening ei anto wak kuantu pòst tin. E idea ta ku ami, nos miembro di raad, mi tin ku kanda na tur un kos ku tin na Boneiru kinan pa wak ku lokual ku BC a bisa ta bèrdat ke ta. Òf bo tin loke e yama vertrouwensfunctie ku mi mester por konfia ku lokual nan a bisa. Henter BC ta sintá riba vertrouwensfunctie. So ta nan tin treshen ambtenaar, kuatershen ambtenaar pas esei. Pa manda hende bai wak anto bin informá nos anto bo tin riba papel pa e por pasa den dje. Awor. Si BC a manda bisa mi ku ta un mion el a kosta. Un di otro kos nan ta bisa bo ta hasi, pero deputado bisa den reunion ku e konta en ta klòp. Bon, un pregunta, si en ta klòp. Si mi shira yega serka mi. Unu, dikon bo ta kambi'é? Si, si. Kon a para ku e nota van wijziging pa bo kambi'é? Klaro. Dikon? Mi ke pende komprendé esaki. El a wòrdu stipulá ku nan skibí asina den dje. Aki dies aña. Ora nochi ta bai hasi un onderzoek riba gobernashon di Boneiru kon el a bai ultimo bintisinku aña. Nochi ta haña para stipulá den e jaarrekening. Nos usa un miyon pa Nos usa un miyon pa sloop. Nochi ta e punto ta ki sort di gebouw lo ke ta tantu di oro? Korekto. Gobernashon ta atministrashon. Public administration. Awor e problema ku mi tin ta. Ku si bo ta pará einan anto bo ta konstatá algu ku no ta korekto. Promé ku stipul'é, bo ta bisa kiko ta kosta, pasobra nan eigenlijk mester a bin kaba ku nota van wijziging ku bo dien in ik wijzig pagina X ki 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 tal manera. Bo no hasié. Ni ora ku a bisa bo. Ni ora ku a bisa bo. A schors ku tur kos. Sí, tin un tiki mal intenshon. Anto mi problema, si, pero nan ke men, pero dor ku a bis'é den raad, Ta kla. ta kla. No, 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 no. Ta un un pregunta, ora bo ta vota, mi a vota pa loke bo a bisa o mi a vota pa loke riba papel? Si. Nos no ta tuma gobernashon na serio. Nos no ta komprondé kiko gobernashon públiko ta. Nos no ta komprondé kiko demokrasia ta. Nos no ta komprondé no ku ora goberna o gobièrnu disidí algu, un un kos simpel. Ora nos ta reklamá ku fo'i aña pasá ougùstùs no publiká yun besluit. Nan ta bisa si e ko ta laf. Asina deputado reakshoná ya ta laf eigenlijk en ta bon si. E no ta komprendé embargadura. Wanneer u rechts ruman yun di bo besluitennan van algemene strekking no ta van toepassing. No tin rechtsgrond. En ta mara no hende na nada. Unu, dos. Bo sa kuantu derecho bo a kita di hende? Masha hopi mes. Paso si ami a tuma un ehempel no. Bisiña di piloto a manda pidi un permit pa hasi algu. Awor mi tin obligashon di publiká pa nan por sa etsetera. Bon, mi no publiká pa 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 piloto sa. Piloto, Konstrukshon ta bai laria. Konstrukshon ta bai kuater piso banda di djei nan lugá e tin dak di glas. Ta te paden den baño nan wak. E no por hasi bezwaar nada. Lugá e dia el a pidi pa kuater piso nan ning'é. No publiká, e sa. Bon. Ora ku nan a disidí di dun'é tòg, ora bo bai hasi bezwaar na wes, ta riba kiko bo tin hasi bezwaar? Riba un besluit tòg? Òf un beschikking tòg? Awor si bo no sa unda e besluit ta, unda e beschikking ta, e no ta públiko, kon bo por hasi bezwaar? Ja, duidelijk. Den covid mi un kos pasa, papiando di e studiantenan, e hóbennan, e hendenan ku a wòrdu tené pafó pa bin bèk. Ora a bai wes, Mi mi ta kere boso tur ta kòrda gezaghebber es un par di bia den prensa. El a disidí pa laga nos yu tera afó pa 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 risiko. El a disidí. Sí. Palabra disidí ta besluit. Ik heb besloten, ik heb besluit genomen. Sí. Ora bai wes, un tin besluit. Lugá, anyway, un bruashon. E punto ta loke mi proba ku por hende komprondé ta, un siudadano por hasi solamente bezwaar en beroep riba besluiten. Si no tin besluit, no tin nada pa hasi bezwaar òf beroep. Pero kaminda mi no ta komprondé algu, kon bo por tin ehekutashon di kos Si sin ku no tin tin besluiten? desishon, si, korekto. Anto na unda gezaghebber rijksvertegenwoordiger ta an teorie? Na unda nan ta? Ja. Dikon nan ta stap in? Bueno, maar tin hopi ehempel. Wak e sio di luz di stadion, pone un homber trece luz sin ta tin decision. Y e cos a sosode. Pero stadion mes awoki. Na unda e plan ta, kiko ta e pasa ku stadion? Un tik. Raad no ricibi nada. E no ta para den begroting tampoco. No. Un pariente ta bisa mi, No, pero ta Hulanda ta paga tòg? I respekto, mi mi rumannan, mi ke boso komprendé e ehèmpel aki. No ta interesa mi ken ta paga. Ke ami ta paga. Ami a disidí, ami ta bai sponsor nochi, ami ta bai direkshon nochi su kas. Mi ta bai traha un piso èkstra pa nochi. Ke mi ta yega, mi ta yega na nochi su kas, kuminsá traha gewoon un montón. Sodat mi ta paga tòg. Mi mag? Mi mag? Mi mag tin mishi ku bo kas, tanten ta mi ta paga? Pero dikon den gobernashon si ta. Ku mi kaso bo ta mishi. Otro kos. Ey si tin problema. No pero nos no ta komprondé, nos no ta komprondé anochi. Anto na lugar ku nos bira mihó, e ta birando pió. Ora mi ta bin un pregunta na bo komo klar politiko. Ki esfuerso abo den bo partido ta hasiendo pa mañan ku Dios ke ku Clark no tei ku whatever no sosodé pa krea e fundeshi pa someday nos tin e mihó funshonamentu? Bo sa anochi la nos kumins'é wak pensé ke prèt pa kasualidat nos a tin ultimo hoy un reunion den partido riba e topiko mi ta kòrda un di e komentarionan ta asi ku hoy bia nos ta bèrdat hopi riba e e e prosedura ke struktura anto tin un ora unda tur hende ta ta bèrdat no pasobra e minimo sosial ta importante e pobresa ta importante e doló ta importante Pero hende no ta comprende tin un ora un cos simpel. La mi la por ta mi spliké asina aki. Pero atendé un no significa lubida otro, no? No, al al contrario. Tin un dicho ta bisa, tin un dicho ta bisa eigenlijk fail to plan is planning to fail. Sí. Right? Un pregunta. Nos ta bai hunga un wega bala, nos a hunga cu otro nunca. Nos ta palabrá por lo menos delantá ta ken ta hunga na cua posicion. Sí. Pa nos sa ku nos ta organisá riba e vèlt, ota honda subi vèlt anto no ta wak kon e wega ta bai. Korekto. Anto kimi ke ben si e prosedura si bo no tin duidelijke afsprakennan ken ta hunga na unda, kon e kos ta kana, kon e kos ta por si kana pa e wega por kana, gana bo no ta gana. Esei bo bisa bo delantá. Bo por ratu ratu por ta pa chiripa, bo por tin suerte bo a gana un, pero bo no a gana pasobra funshoná debe ser. E echo ta Si si bo procedura y bo cosnan bo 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 procesonan ta cana manera debe ser, bo ta duna mucho mas hende mucho mas acceso na tur e derechonan cu nan tin caba. Simplemente dicon? Pasobra ciudadano sa, ey no warda, mi tin derecho riba tal cos, si mi cumpli cu tal requisito, mi ta hañ'ele den tanto tempo. Y bo ta crea confiansa. Bo ta crea confiansa. Confiansa den gobernacion. Awoki ta willekeur, mi amigo. Si, si, bo sa ki ora bo ta. Cuanto hende ta yama ami como mi raad si mi ta den tal situacion. Ke bo kier mi pa haña ayudo? Awor mi sa ku e politiko gusta e koi. Pasobra nan ke hasi hendenan dependiente di nan. Pero no ta esei ta bon gobernashon no achi. No, mi ta is ku. Pasobra bo ta hasi e pueblo. Si, Bo mes. pero lokual mi kier benta, bo san ku bo ta ta Den partido mes tambe. Si, no, ta planeando por ehempel un lei di politika partij ku nunka nos un konosé aki banda. Mi ke den sindikalismo tambe mi ta pasa mesun problema. Mi ke hunga mas mas santu ku Papa di Roma. Den organisashonnan sosial tur kaminda di mesun Pero bo haña chèns di lesa e wet No, mi no politike lese, partijen? mi no lese. Mi ta kòrda Hans a yama aki den den un kos, dos kos ku el a bisa hopi ku mi a haña masha hopi frapante ta ku ora bo entre otro ku bo registrá bo partido, bo tin miembresia, bo por eksigí di bo miembronan tambe ku ta duna kurso etsetera pa nan lanta nan nivel. Esei ma kiko mas e ta bisa mi bai den No, pero profundidad. esei nan tur ta bezig. Esei bo Sí. bo mester dun lei p'esei. E punto ta lo siguiente, e wet politieke partijen ta di kon pasobra na Hulanda den e decentrale Bo tene subsidio. overhedennan, den e decentrale overhedennan, nan ta reclama bisando ku tene ki boso ta subsidia e Partido Nacional pero nos no ta haña. Mai dje rumannan, Partido Nacional di Hulanda no ta hañando alrededor di un pa dos, tres miyon pa partido, depende grandura, depende kuantu miembronan tin, kuantu asientonan tin, etcetera, pa aña. Anto esei ta, boso nan ta haña kuater fondo. Pa aña, no pa kampaña, pa aña. Pa aña. Ah, pa aña. Nan ta haña kuater fondo. Partidonan nashonal na Hulanda ta. Ta haña sèn a base di nan miembronan, esei ta gewoon sosten pa partido. Nan ta haña for un jongerenafdeling, nan ta haña for buitenlandse werkzaamheden i nan ta haña for opleiding. Kuater stromen. Ke men total den miyones. Tur partido bo. Anto un lei ku no ta konta pa nos. E lei no ta konta pa nos, pasobra nos no ta nationale partij. Sí, oké. Bon, naar Nederlandse begrippen. Sí. Awor, nan a bin ku un lei politieke partijen pa e decentrale overhedennan, ku nan ta hinka nos bai dje, ku nos a kaba papia. Sí, sí, sí. E ta un tiki kompliká pasobra nos ta òf nos no ta. Sí. Pa e decentrale overhedennan. Por imagina bo, no esun nashonalnan ta miyones, e decentrale overhedennan, mi ku mi montante ta kuenti no nuebe shen setenta i sinku dòler. Nuebe shen setenta i sinku dòler? Pa aña. Pa aña. Ta nèt pa mi paga e accountant. Ochenta dòler pa luna. E ta yega ni pa e accountant. No, no, si. E accountant ta shen dòler bo tin ku pag'é pa luna, pa twaalf maanden lang. Ta mil Ta el a hasi bo boekhouden. No, bo ta haña ochenta. Pero bo haña nuebe shen setenta i sinku. Bo haña ochenta pa luna. Bo haña ochenta. Bo dibidi, bo dibidi tekort pa paga accountant. Waar gaat het over? Ja, maar Waar gaat het over? Anto nos a bisa nan ta ora mi laga nos mes traha nos mes ordenansa. Oké, alright. Ke men anyway, no diskutí pasobra e ta un nonsens. E ta pero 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 e esensia ku mi a bisa si. E esensia ku a Esensia di training etcetera. Training si. Esei mi ta di akuerdo ku bo. Anto e por bira algu ta ami ta kanda mi kabes ku gobièrnu tambe tin un responsabilidat. No, 100%. Lami splike un bia mas, lami ripití. Partidonan nashonal na Hulanda ta haña partijfinanciering, nan ta haña pa kuater área, unu general, pa nan ideologische vorming, etcetera. Nan ta haña subsidie. E di dos ta pa nan jongerenafdeling. Sí, pa nan por lanta hubentut. Pa nan por lanta hubentut, stimulá nan nobo. E di tres ta pa un wetenschappelijk stichting, pa nan por formula, hasi investigashon, formula nan ideologia, duna training. Anto di kuater ta pa buitenland, pa nan por eksportá asta tambe yuda otro lugánan ku vorming ideológiko. Asina ei tur partido por duna tur training etcetera. Na Boneiru, anto laat mi bis'é flat nochi. Norwin Concepcion Willem, Partido Democraat no no ta e partido ku ora nan ta den gobièrnu ta ku e henter lista duna nan ovo den gobièrnu. Nos ta focus riba capacidad di hende. Nos ta pone hende den gobierno paso nan ta riba lista. Y nos ta mira ta pasa awo aki cu partido politico den gobernacion si ta haciele. Nos no ta e partido cu ta primiti cu den eleccion por eleccion pasa duna ken tereno, duna ken permit anto pa companianan sponsor partido cu material. Nos no ta hacié. Nos presupuesto por ehempel di eleccion ultimo tabata alrededor di cuarenta mil dollar. 2019 tabata diesdos i mei, 2015 e tabata 33 mil. Tin partido na Boneiru na 2015 ku a bai ku 450 mil dòler elekshon. Puntra bo mes, di unda esei ta bin? Sí, bon, si nan ta us'é pa pa opleiding, nan por di papia nan us'é pa un bon doel, pero si nan ta us'é pa kumpra flanè ku bandera, Tambe, pero e paga punto ta telefòn. Sí i no, pero e pregunta, Kumpra tambe, gasolin. tambe, pero irespecto esei, Un pregunta nochi, ken abo konosé ku ta duna 400 mil dòler anto ta pidi nada bèk p'e? Natural ku no, esei voor wat hoort wat. En todo kaso, sigur mi sa di gran kantidat. Sí, pero desei ta diskushon mas No, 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 sigur, pero wara, diskushon mas no, sigur no, no, pero ta wara, no, pero wara, wara, sí. Pero e ekspektativa tambe, un ehèmpel, bo ke hasi opleiding, right? Ta pidi, bo ta pidi hende pa hasi vrijwilligerswerk hori, Sí. tòg? So nan tin hasi vrijwilligerswerk pa bo. Sí. Bon? Oké. Bo ta pidi hasi vrijwilligerswerk. Kiko pasa poko tempu ei mes un persona dis pasobra e tin un afinidat posiblemente ta tin ku puntra e ku Partido Demokrat el a solisitá e ta kalifiká e ta hurista el a solisitá pa bira griffier nan di ke mag en por a resultá na final tòg danki Dios tin un par di hende ku sano huisio pero ke pasa ke manera nan a kaba kuné kon un partido manera Demokrat den oposishon ta bai haña hende pa hasi vrijwilligerswerk awoki sin ku nan wòrdu kastigá Politikamente. Bo ta komprende kico mi Sí, no, mi a kaba de, mi a Anto komprende. e ta nifica. Pero, pero mi a pone den contexto, den e fut, bista futuro, con nos ta hisa e nivel Mi ta di di acuerdo funciona. cu bo, ke men, la mi, la mi, mi ta dispuesto pa hende comprende. Sí, nos ta bezig e proyecto caba pa cuminsa cu training etcetera, pero mi ta dispuesto pa comprende con autodestructivo Mi sa, nos mi mes ta pais comprende. ta. Con autodestructivo. Nos ta bati, kibra, plama riba nivel personal. Oh, wak, bo sa ki mi daña Abo nos no ta kibr'é si por ehempel si gobierno bini ku bisa bisa un universidat di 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 Kòrsou, di Aruba, tende, mi ta paga bo pa bo set up un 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 curso bestuursrecht na Boneiru. Tambe. Tambe, na Bo otro ta kere banda. ora e op den duur nos ta kibra e autodestructieve Tambe, mentaliteit ei? sowieso, na otro banda, si, mi ta bisa, het is en-en, esei mester sosode. Basics, mi na bo ehempel simpel, nochi nos ta discuti riba tin ora over di beleidsvorming, ki ora bo ta pidi beleid, ki ora no. Anto mi ta kòrda, mi ta tene cierto argumentonan den raad. Mi ta manera mi no ta basic ta stipula beleid no ta raad ta stipula wara no ta raad ta stipula beleid bon. Bo ta mi ke yega dikon abo ta dikon bo ta eksela den den raad mi ke to tampoco bisa ya dikon bo ta eksela den raad ama bis'é mi ta mi a di bis'é pasobra bo a bai bestuursrecht bo a siña bestuursrecht. Uno, Ok, awor si ami ta banda di bo si para, si ami ta bo colega of mi no ta bo colega, no, mi ta bo colega pero si ami ta di bo partido of bo partido, si mi no sa nada di bestuursrecht, bo por magina en berdad cu mi ta lanta papia cos cu Mi ta ta, mi ta di robes acuerdo robes. cu bo, mi ta di acuerdo cu bo, pero mi ta kere e problema ta cuminsa mas, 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 mas diep esey. E ta importante, en berdad. Si. Bestuursrecht, bestuurskunde, tur ta Whatever, importante. mi sa. Pero e punto ta na final di dia, bo mester, Staatsinrichting. bo punto, e punto ta na final di dia, prome cos, Bo mester tin gana di siña si. No, mi ta geen, mi ta Pasobra comprende. si bo tin gana di siña, ni ku bo bai bestuursrecht of bestuurskunde, bo mester bisa, oh, laat mi google koe prome mi papia Bo bo tin a. rason, bo tin rason, no. Laat mi buska un buki. Autodidact. Ata mi a drenta, mi a drenta den rato ambo. Robert Rules of Order. Ke koe? Laat mi gaña gaña lese, laat mi lesa un for dummies. Si, mi a comprende. Kiko ta procedura den un parlamento? Nochi, bo ta kere seriamente ku ta na skol bo ta siña kuné? No. Ruman. De skol ta pone bo den un environment kaminda ku bo por siña di otro hende i otro kos. Pero loke si mi ta kere ta ku mi ta drenta Eilandstraat pa otro motibu ku no ta pa sirbi pueblo. Mi ta bisa ku ta pa sirbi, pero pa otro motibu. Si si mi ta mira, mi ta eksperensiá. Ke men bo ke bisa mi, anto esei un kos tambe no. Ami ke hunga futbòl, nunka mi hunga bala, awo a bira club su responsabilidat pa bin siña mi hunga bala. Brother, cuminsa scop do bala. Of, of e club ta bisa bo bo ta subi veld tan ten como como. Exacto. Nos ta oyente. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, bon tardi mi Clark stima. Awe programa a na pa hende siña. Esunnan ku ke siña si. Clark, bo ta papiando di besluit, no? Mi tin gana di sa, kiko ta pasando ku e tereno entre Delaman i Chogogi? Nan a primintí ku e lo keda pa pueblo, tòg? Pero ta konstruyendo ariba i mi tin gana di sa kiko. Bon pregunta. Sí, te único pregunta. Esei mi tin gana di sa kiko nan ta konstruyendo pasobra besluit nan a subi. Ora bo papia kon di besluit ta hopi hende a rabia pero nan a subi. Mi a mira nan sintá kanti kaminda ayer ei tabata fase tres tambe tin besluit pa e fase tres ei. No. Oké. Kiko nan a hasi na lo mi ke sa? A traha besluit tambe pa wak. Kiko pasa ku e 800.000 di rotonde? Ok. Stukken pèrdí, pasobra ayera ta tur tabata huntu. Di stukken pèrdí sin pèrdí ku tur direkteur, deputado ta yama otro bon biní. Clark mi yu, un forsa grandi pa bo. Danki. Biba ku Boneiru tin un Clark manera abo. Danki. Danki. Ok. Reaccionar. Lami di splica dos cos chikitu. Den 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 na Boneiru, no tur caminda mundo eigenlijk, nos mester separa dos cos, privaatrechtelijk anto cu publiekrechtelijk. Kimi ke men ke say bo tin cosnan cu ta den ley priva, bo tin cosnan cu ta den publico. Un ehempel simpel, e tereno di Sunset ta un tereno propiedad priva, e tereno. Esey no ta nifica cu tin un area publiek tambe, so mesun cos cu tur otro, e por ta compania di gobierno, gobierno mes tambe. Si nan bai hasi un akto den un privaatrechtelijke term, nan mester pidi permit mesun kos ku tur otro hende, bouwvergunning. Ken si tin konstrukshon, lo mester tin un bouwvergunning afgegeven. E punto ta, ku manera nos a reklamá, nos no ta haña informashon. Ke men nos no sa, nos no sa mes kiko e planennan ta. Nos ta doño, ke men OLB ta doño di BM, te awe Eilandstraat no sa ta kiko e planennan ta. Nos ta puntra te bira blou. No ta informá nada. Ok. Anto kaminda tin un diskushon grandi tambe entre BC. Dikon? Pa mi ke pa hende komprondé. Ta pará den statuto di kompanianan ku het OLB ta ta aandeelhouder, Sí, tòg? groot aandeelhouder. Anto obra de gezaghebber, het bestuurscollege vertegenwoordigt deze in de AVA. Sí. Vertegenwoordigt. Want no nifiká ku ta nan ta AVA. No, nan ta Nan ta representá. vertegenwoordig OLB. Sí. Awor ta kua ta e órgano ku ta kontrolá OLB? Raad. Ta raad. Awor ta kon bes e ta bisa mi, no ta ta fo'i bo asuntu pasobra ami na bisa bo. Asina nan ta bisa nos. Asina nan ta bisa nos. Anto mayoria den raad ta permitié. Ku te bo ta bisa bo ni bo ni nadi sa de konei su konekta ku e kompania. Bo nadi sa. Ok. Oyente bo ta liña. Oyente bo ta liña. Ou. Dal bai. Clark un bon tardi. Ba. Pregunta. Clark mi ke sa no me tende bo papia di e struktura estatal ku e tres islanan aki a bai ku Hulanda aden. Awor bo sa kiko ta pasa Clark? Ku mi a tende ku e struktura estatal a wòrdu firmá. Promé, e di la wòrdu firmá promé. Despues ku e struktura estatal ei a wòrdu firmá, tabata tin un problema pa paga e ámtenarnan aki na Boneiru. Ante kos ke mi no por lubidá mas, pasobra Clark kòrda bon, Boneiru a bai unánimamente e struktura estatal. Pero kiko ta pasa ku Hulanda nenga di bai di Hulanda nenga pa bo papa pasa na su restonan nenga di bisa bo papa si bo firma e akuerdo aki mi no ta paga bo ambtenarnan di Boneiru. Bo sa mi kier a tende di bo. Dikon? Dikon el a nenga? Mi ke sa e kos ei pa motibu tene ki Clark den pueblo ta wòrdu papia ku ta bo papa pasa na su restonan a brua kos. Mi ke pa bo splika mi kos ei i splika e pueblo. Ok, nos tin oyente, nos tin oyente mas? Hasi bo pregunta pa nos papia bo. Sí, bon tardi. Pregunta. Sí, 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 trankilo, mi ta hasi pregunta. Bon, e kos ta ku mi ke puntra Clark i tur e politikonan, no, ku nan ta konsiente ku tempu di ku ku tempu di kolonia a pasa riba e teritorio di Boneiru aki, anto tur hende sa tur ki mi ta papia na radio. Pasobra no por tin kolonia mas, anto e kosnan di keda hasi kos di kolonialismo, ku Hulanda, loke sea. Tur hende sa bon e paspoort di kinan por hasi kuné. Esei ta mi pensamentu, mi sintimentu. Anto tur hende sa bon kiko mi ta bisa nan via radio. Nan por bai ku e paspoort ei numa, anto laga e isla di Boneiru trankilo asina aki. Bon, danki. Dos pregunta. E prome ta varios pregunta den otro. Laat mi sali splika un kos chikitu. Awor bisa ku nos ta bai di akuerdo, tur partido unanimamente bai di akuerdo ku struktura estatal. No ta bèrdat. Tur partido a bai di akuerdo ku openbaar lichaam. Anto ki mi ke splika kesei? Un provinsia ta igual ku un gemeente? Un gemeente ta igual ku un waterschap? Pero tur ta openbaar lichaam. Awor a bisa nos ta di akuerdo ku e demokrat a vota mee a bisa nos ta di akuerdo ku e e kuadro di openbaar lichaam. Esei no a bisa ku nos ta di akuerdo kon ta duna kontenido na e openbaar lichaam manera ku wòrdu duna. Bon, e di dos pregunta ku a bin. Te parti di di tin por parti rason grandi en berdad a sera kranchi kiko a pasa nan a nan a a Hulanda mester a tuma rijkstaken na over anto Hulanda a stop di paga e ambtenarnan pa bota preshon riba Boneiru si ta berdad ta berdad Aña bo bisa lo siguiente so mi mes ta tei tambe komo ambtenaar ondersteuning den negosiashon rumannan kada biaha ku nos a negosha na 2010 bo ta tende si no pero bo a palabra na 2008 tal kos kaba. No, bo a palabrá na 2006 tal kos kaba, ke men bo no por sali for di kuadro. Na final, mi ta kòrda kla kla lokual ku defuntu Jopie a bisa mi, anto lo a bis'é pa nos a manda e lokual ku negoshá, mi di pa esaki no ta lokual demokrat ta para p'e den su totalidat, pero ta esaki ta e mas leu ku nos por a yega, pasobra e palabrashonnan promé ta limitá kiko bo por kambia. E di ku mi, mi sa, e no ta lokual ku nos ta kere ta mihó pa e pueblo, Pero na e momento caminda nos ta aki, ya caba nan a desolve Antillas. No tin Antillas. Dicon? Nuebe di september a pasa Rijkswet Antillas is op te houden te bestaan. E ley a pasa. Ta na bigor e ta bin. Kemen si lo firma keda sin firma, Antillas was gone. Anto ora mi ta kòrda kla kla yo bisa mi anto Clark awo nos ta bèsa koke awoki no kiko ta pasa ku tur e polisnan tur e brandweernan tur hendenan ku ta traha pa lands lands dienst ki ta pasa ku nan? Nan trabou, nan entrada, nan famia, nan hipoteek. E lei wòrdu pasá kaba. Anto e mesun esnan ku ta bisa ku ta Joop e brua ko ta na para na Tweede Kamer bisa pasa e lei no pas'é tòg. Welkom Nederland. No, nan a fòrsa Boneiru den e koki. Tanten ku e no ta kuadra p'e nesesidatnan di nos pueblo. Echo, pasobra ami ta tei, mi a tuma e mir'é. Ta lokual ku hendenan di Den Haag mes ta bisa letterlijk, mi ta kòrda kla kla, no, mi kere bisa un kos chikito pa hende komprendé. Nos ta mester bai firma, e sekretaris di komesio ta kana bin bisa mi si e mester e nòmber kompleto diputado Abraham pa bot'el. Mi a hasi wega kuné, mi di no, mi ta mester duna e nòmber pasobra e ta bai firma tòg. El a bira wak mi hari, e di, No ta nada si e firma òf no, lei nan a pasa tòg kaba, ke men het is vet kompli. Sigui kanda bai. Nos tin kontinuá ku e lugá. Mi sa ki bo programa ta mañan, nos ta papia ki ratu. Shownan, te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana.